Hola pulguitas, ¿qué están? ¿Cómo están? Espero que... ¡Ah, esta perra! Incluso es muy fea y miren todo ese poporerío. ¡Chiste, perra! A la madre, ya no sé ni qué grabar con esta perra. ¡Órale, güey, que vinieron! ¡Ah, que la madre! ¡A la madre! ¡A la madre! ¡Ah, pinche pendejo! ¡Ah! ¿Y ese popó qué, güey? ¡Ay! ¡A la policía, arma! ¡No le puedo tratar de matar a un animal! ¡A una cachorrita tan bonita! ¡Tome! ¡De bonita no tiene nada! ¡Ah! Ya no te quedan balas, ¿o sí? Ya no te quedan balas, no. ¡Tome! ¡Ah! ¡Mira que todavía quedan balas! No, ya.